i lweqt-nni i deg ḍerrun kra n ccwalat di la tribune deg yimferǧen n CRB, deg unnar umenzu n novembre, iḥerrek wul n win iheddren s yisem n terbaɛt n ddabex uḍar n JSK, aleɛɛab aqdim Milud Ɛibud, u yeṭleb i yimḍebbren n CRB akken ad d-dexlen u ad ḥebsen ccwalat-akini, u diɣenni yerfed amikru akken ad d-yini i yimferǧen n terbaɛt n ddabex uḍar n JSK akken ur ttabaɛen ara ad xeddmen ccwalat am wikini, u ad s-id-nsel deg wawal i d-yenna. Ma yehda-ken Rebbi, ma yehda-ken Rebbi, ma yehda-ken Rebbi. Ur ttabaɛet ara i les provocations-agi, ma yehda-ken Rebbi. Nekni, nekni, ay atmaten, ay atmaten, ma yehda-ken Rebbi. Wigad-agi ur ten-yeɛǧib ara lḥal imi la JSK tuɣal-d. Ma yehda-ken Rebbi, ur ttabaɛet ara i wagi ixedmen akkagi, ilaq ad tilim civilisés, axaṭer tamurt-agi s yid-neɣ i tleḥḥu. S yid-neɣ i Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.